Aijja e video mazé dahái dé onoráre notun uggwá onorá professional báfe YouTube channel ki báfe kúliba. Notun uggwá professional báfe YouTube channel keéngorí kúliba. Ar YouTube channel uggwá kúlite añáráttu ki ki sis ókkol zoruri lage dé. Video mazé full details fottíkkánar information faiba. Ar onorá keéngorí YouTube channel kúliba dé yián onorá screen or mazé aññí dahái dilla gorí care gorí sódde óile, cúndor gorí step by step sódde óile, incállah onorá professional báfe notun YouTube channel kúliyóre one income gorí faribá. Ar YouTube channel kúlite onottú foila first ekkán zorurot óibo dé important topic yián óiye dé, important dorhari sis yián óiye dé, onottú uggwá email address create gora foribó, er email address, ze email address ba niki onottú password monot asé, ar onottú íbar fottíkkán details, email address, password fottíkkán monot asé, hérimma uggwá email address foila first create goríba. Ar onorá create gorí no zanodde óile añáre comment box ot zanaiba, email address keéngorí create gorí diba, añí samne video loi aizim boi. Onorá cúndor screen or mazé care gorí saiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí óilam onorár bái Muhammad Juhar, AK Juhar 365, íbar torfóttun fottí uggwá báiyore welcome zana zar. Bout din fore añí notun gorí video upload gorír. Onorá añár page follow gorí añár fáñti táiba, ar uggwá báiye zani fare fán video ba share gorí añár fáñti táiba. Onorá só, screen or mazé care gorí só, tarfore onorá clear báfe kúli faribá. Onorá screen or mazé care gorí só, onorá sónor fore, cúruttu last forzonto sónor fore 100% professional báfe onorá ki gorí faribá, YouTube channel kúli faribá. Ar íbattú onorá earning gorí faribá. Onoráttu kessú sual táke dé óile comment box ot zanai faribá. Ar video cúru gorí, foila first añáráttu YouTube channel kúlibálla gorí añáráttu YouTube zennó app asé, híyan mazé añáráttu ki gora foribó, gola foribó, híyan mazé enter gora foribó. Tarfore onoráttu ki gora foribó, You hoiyóre ki asé dé, option asé dé, icon sinot añí tar dei dé, híyanot zai onoráttu ki gora foribó, first click gora foribó. Profile sin híyanor mazé zai click gorónor fore onor muúntu erimma interface ki ói zaibo, kúliyóre ai zaibo goi. Añí onoráre kúli dahái diyí yíanolla. One YouTube channel kúlibálla gorí abar one ottú dikí faror create a channel hoiyóre ekkán option asé dé, híyanor mazé zai click goríba. Create a channel hoiyóre ekkán option asé dé, híyanot zai option híyanor mazé zai onorá ki goríba, click goríba. Click gorónor fúañti fúañti onor muúntu erimma ekkán option ai zaibo goi. Híyanor mazé one dikí faror, híyanor mazé create channel hoiyóre ekkán option asé. Create channel hoiyóre ekkán option asé. Híyanot click goríbar fúañti onorá ekkán important hotá agottú zanai di. One YouTube channel or nam hoilla rakíte sór. One híyanor mazé agottú foila first híyanor mazé nam sinno asé dé. Híyanor mazé holomot dóri asé dé, híyanor mazé click gorí namoré one ki gorí faribá, change gorí faribá. One Gmail or mazé nam accíl dé, híba loi ekku dillan. Ódde tolla gorí onottú zerimma rakíte mone hoó erimma rakíbálla gorí one híyanor mazé zai click goríba. Híyanor mazé zai click gorónor fúañti fúañti one zerimma nam likíte sór, erimma nam one ki gorí faribá, change gorí faribá. For example, añí onoráre likí daháir, añí híyanor mazé likí dé onorá dahái na. Añí híyanor mazé dahái likí dé Input TV, Input TV. Boro átor gorí di, Input TV. Input TV hoiyóre añí ki channel ibá create gorír. Añí yó video ibá, channel ibá añí yó solaiyum bibinno dóronor video loiyóre, híyanolla gorí Input TV hoiyóre añí channel ibá nam di, onorá zai subscribe gorí faribá. Ar onorá dikí faror. Denor fore onorá ottú save nam ekkán option asé, ottú save nam ekkán option asé, onorá zai click gorí faribá. Click gorónor fore onor channel ki ói zaibo, create, nam create óiyore, change óiyore ai zaibo goi, yar age accíl nam ín change óiyore. Onoráttu zerimma nam rakíte mone hoó hérimma rakí faribá. Ar ekkán hotá, one ekkore profile dile faribá, foroborti onor logo design gorí baade foroborti dile faribá. Añí onorá ehón di no daháir, onoráttun foroborti onorá di daháiba, yar Facebook or mazé niki ki goré, profile ore upload goré, hérimma gorí one design gorí one YouTube channel or profile design gorí one di faribá. Tarfore añára ki goijjum, nam diya ói zaile mokkán añára híyanor mazé create channel hoiyóre option asé dé, híyanor mazé zai añára ki goijjum, click goijjum. Híyanot click gorónor fúañti fúañti kessú load lonor fore onor channel automatically boniyóre create óiyore ai zaibo, create channel óiyore nisottú leká accíbo. Tarfore one abar channel check goríbálla gorí abar ki zaiba, icon you sinno ekkán icon asé dé kunar mazé, híyanor mazé zai, profile sinno mazé zai abar click goríba. Click gorónor fúañti fúañti onor channel boni aigiyé só, Input TV hoiyóre aigiyé añár ibá. Híyan onor channel boni no boni híyan saibálla gorí view channel hoiyóre ekkán option asé, híyanor mazé zai one ki goríba, click goríba. Híyanot zai click gorónor fúañti fúañti one dikí faribá ki asé dé, onor channel boniyóre aigiyé dé híyan dikí faribá. Híyanor mazé hoódde create contents hoiyóre ekkán option asé, create content hoiyóre ekkán option asé, on any device, upload and record at from on the goings. Añí héddur onoré fori no deháir, video lamba ói zaibói goi. One content ókkol create gorí, one ki gorí faribá, onor phone tún ki gorí ere, phone loi ere shoot goijjé de hérimma content ókkol tulibá. Original content ókkol tulibá, añár suggestion diyé de onoré. Ar onorattún description, description dito mone hoódde yíato ki asé, yían dito mone hoódde one yíanor mazé click goríba, yíanor mazé zai click goríba, dui lombor step or mazé zaibói. Channel de create ói giyói, onottú híbar babote one ki video ókkol tulibá de hían onottún YouTube channel or hañsé ki goré, explain gorí ore diya foribó, audience ókkole dekí fare fán. Description hoó de íbaré, yíanor mazé zai click goríba. Click gorónor fúañti fúañti onor channel or zedukkún niki ki ókkol asé, information ókkol asé, one abar nam bodolito sailé óde ze ki gorí faribá, yíanor mazé click, yíanor mazé click gorí ore, yíanor mazé click gorí ore bodoli faribá. Abar nam bodolito sailé óde ze onor URL óde ze yíanottún copy gorí ore onor friend ókkolore share gorí faribá, onor URL zennan asé hénnan. Añí copy gorí sai de héndilla gorí, one yíanor URL or mazé copy goillé mokkor, sibam maille mokkor, copy ói zaibói, onor friend ókkolore share gorí faribá. Yá zennan important topic óiye de hían óiye de honnán hoilé descriptions. Yían eriya. E description, e description hoór, yíanor mazé zaiyóre one yíanor mazé zai click goríba. Click gorónor fúañti fúañti onor muúntu description ekkán, interface ekkán kúli ore zaibói. Yíanor mazé one channel or mazé horimma video ókkol upload goríba de, hían one ki goríba, ki goríba, explain goríba, tarar hañsé audience ókkole zani fare fán one horim kisimma video ókkol tulibá de hían. Yían, for example, añí onorare deháir, uttún añí simple gorí dir, onorattú zerimma niki video tulibá hérimma ki relative loi ore onora ki goríba, ki diba, yíanor mazé lekí diba. Añí ki gorí dir, añí musolman de Allah bori, "Assalamu alaikum everyone, welcome, welcome to my new YouTube channels. Please, you subscribe and support for upcoming updates, upcoming interesting updates." Añí simple gorí erimma gorí dir, kiyólla hoilé añí honókkan aijjó mention gorí ore video tuillón de añáttu kinai de tolla. Ono zodi mane ki content ókkol upload goríba, ekkán hotá óilde hérimma content ókkolor option loi ore one ki ki tulibá de, yáto motivation tulibá né, yáto content creator né, yáto gamers, yáto one funny video, yáto vlog video, one zeddúr niki video, ze kisimma video tulibá, hé kisimma video yíanor mazé description yíanor mazé one ki goríba, explain goríba, explain goríba. Explain goijjó dile, one likkó dile, one description likkó dile, one yíanor mazé save nam ekkán option asé, yíanor mazé zai one ki goríba, save gorí diba. Save gorí dile mokkor one ki ói zaibói, channel complete báfe toiyar ói zaibói. Tarfore one profile ekkán diba, yíanor mazé must be profile ekkán diba, onor audience ókkole sini ore onore follow goitte asan óibo. Yíanor mazé diba, añí onora dina deháir, añáttu ehón create goijjé nái de hétolla bori, one profile, professional báfe profile ekkán create gorí one ki goríba, yían lagai diba. Aijjar video eddúr, onorattú video keén laiggé yían comment box ot zanaiba. Next video loi onorar hañsé aizza zaiyum boi. Ar onorattún kessú zodi sual táke dóile onora comment box ot zanai diba fariba. Incállah, añí onora zodi fari, onora juwab dibálla aca goijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.